Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé Rohingya koumor muhálef social mediar mazé ziín niki fitnabazi ókkol soledde asé, e decítta maincé Rohingya koumor hélaf, iínor babote UNHCR or torfóttu kessú zoruri jankari zanaiyé, yadgari zanaiyé, hár uggúa Rohingya ókkol ar refugee ókkolottu fúnon sa, especially Rohingyattu buijjó né. Toi aziya tarík óilde 8 tarík, cómbar, Jun 2026 eriya, buijjó né. Toi UNHCR or torfóttu ki zanaiyé dé, ki jankari zana den hoddé hoilé, social mediar mazé ziín niki Rohingya koumor muhálef endilla naforoti boyan ókkol ziín niki gorédde asé, ziínor zoriya ze post ókkol gorér Rohingya koumor hélaf, ziínor zoriya Rohingya koumottú dilor mazé duk aiyér, óite fare kessúttu, buijjó né, ehón soledde social mediar mazé eriya. Toi iínor babote UNHCR or torfóttu hoódde, ziín niki post ókkol soledde asé, naforot ókkol soledde asé, iínore respond, juab nogoríbolla buliyóre, juab nogorón bála óibo en hoiyóre UNHCR or torfóttu hoiyé. Buijjó né? Iínore ki goró tuáñra, nozor andaz goró, buijjó né? Nofan gorí boi táko, bála óibo, safe óibo tuáñlla buli UNHCR or torfóttu hoódde. Yar baade aró ki ki gorá foribó en hoddé hoilé iínor babote kessú hotá hoódde. Endilla ziín niki post ókkol soledde asé Rohingya koumor muhálef social mediar mazé, mani kessúye video tuler, kessúye lekí tuler, kessúye photo tuler, bozone bodhíla notule niya. Iínor ziyán niki comment section asé, comment gorí duwa. E commentor mazé reply nogoríbolla buliyóre, especially ziín niki endilla hateful ziín niki asé, buijjó né, naforoti reply zibá asé, yáto beizzot goríyóre uggúa reply gorédde asé. Mesal dóro, añárar babote muhálef honó hotá hoór, añára ítarare hínsa gorí, yáto ítarare beizzot goríyóre reply nogoríbolla UNHCR or torfóttu mana goijjé, buijjó niya? Endilla honó uggúa account, endilla social mediar ehón bodhíla account ókkol asé, YouTube ot soler, Facebook ot soler, TikTok ot soler, especially Facebook ot beci soler de táibo, TikTok ot. Endilla honó uggúa account or zoriya mani tuáñre nuksan foóñsar den hoilé, íbare tuñí ki goró, block gorí do en hoiyóre UNHCR or torfóttu hoiyé, buijjó né? Agor zodi tuñí zodi nizore nize unsafe mehsus goródde hoilé, mani gair hefazot mehsus goródde hoddé hoilé, endilla honíkka loiyóre hotá hoó zibáre tuñí biccác goródde asé, buijjó niya? Endilla tuáñr community r leader óile ók, buijjó né, endilla ziín niki refugee organization ókkol asé, ítarar loi ók, yáto endilla honó uggúa mani support goródde hodún group asé dhoilla bodhoilla, endilla loi eriyo tuñí hotá hoi faribá. Agor zodi tuñí gair mehfuz ehsas goródde hoilé, unsafe mani mehsus goródde hoilé, buijjó né? Mesal dóro, honó zagar mazé tuñí asó, buijjó niya, zaga yíanor mazé óite fare tuáñre honíkka dhomki der, maribó, en goríbo, en goríbo, bodhíla hodún illa tákede asé, buijjó niya? Tuñí asó de zaga yíanor mazé tuáñttu dhoror hálot óiye den hoddé hoilé, íbar hotá hoddé ítara, buijjó niya? Toi yar baade aró hoiyé de UNHCR or torfóttu, endilla tuñí nizor ziín niki personal information ókkol asé, buijjó né, tuáñr zoruri jankari, malumat ókkol tuñí nizor, buijjó niya, ziínor mazé óite fare tuáñr nam geram, tuáñr address, tuáñr email or ID, yáto tuáñr alamot, tuáñr mobile nombor, endilla ze honó kessú eriya tuáñr personal information ze honó kisimor online or mazé share nogoríbolla buliyóre mana goijjé. Buzí faijjó niya? Ítara hoiyé de asé, phone nombor, baade address, endilla ID, honó document, location, endilla in eriya, buijjó né? Yar baade endilla ziín niki naforoti, hateful ziín niki post ókkol goré de asé yá, buijjó né? Endilla platform iínore tuáñra mani report zanaiyóre action loi faribá en hoiyóre hoór. Mesal dóro, endilla honó uggúa Facebook ot, YouTube ot, endilla ze honó platform mazé eriya, ziín niki naforoti boyan ókkol, comment, sorry, endilla post ókkol, video ókkol tulé de niya, iínore report zanaiyó faribá tuñí soódde hoilé. Buijjó né? Nozano de ítarare ehón aññí eçé dahái de hoilé, video mazé hoilé tuáñra nobuzíba. Zano de ítara goittó mone hoilé goríba, goittó mone hoilé nize mari boi táiba, hotá endilla ar, buijjó niya? Toi ar report hondilla goríyore goríbo de Facebook ot, Instagram ot, TikTok ot, baade Twitter ot, iín ítara dahái de asé, buijjó niya? Endilla eçé zibá niki post asé de asé, yíanor three dot or mazé siban mari baade, eçé mani ki nohó, post comment ziín niki account or mazé report zana de asé eriya, buijjó né? Te eçé option ókkol select goríyore ziín niki hate speech or giya option asé, baade harassment asé, baade discrimination asé, iínor mazé siban mariyore mani report zanai faribó de, iínor babote eçé hoiyé de asé, buijjó niya? Yar baade aró endilla tuñí nize contact gorí faribá, endilla community organization ókkol loiyóre, NGO loiyóre, NGO partner ókkol loiyóre, buijjó né, aró UNHCR community based ziín niki protection team ókkol asé, iín loiyóre, endilla aró dhoilla bodoilla tuáñttu mani soledde hálotor uore sual wagaira gorón táke de hoilé, gorí faribá, en hoiyóre hoiyé de asé. Toi tuáñr safety óilde bái enol nizam mari boi tákon. Buijjó niya? Hás goríyore aziya hailla foru toccú onora eçé social media t dekót de táibo. TikTok or mazé hodún fuaindór zil lamba ói giyé goi de endilla Rohingya fuain dehá zar. Hás goríyore Malay zubanor mazé video banaiyore de híta maincóre respond goródde. Luma no goríba. Buijjó né? Zetará bála goríyore lekí zane de asé, ítara lekí lekíyore endilla ítarare za hoón asé, dorhás gorón asé, ítara gorédde asé Rohingya koume. Buijjó niya? Ziínor zoriya niki ítarattú dilor mazé duk no aiyé. Buijjó niya? Ziínor zoriya niki ítara kessú naforot foiledde, baade misá jútha hóboror maincé foiladde, ar jút fitna gorónor zoriya Islam dórmor mazé ki hoóde, buijjó niya? Íinor babute Rohingya koumor bútore zane de ítara hoódde asé. Yar baade ar nizor duk perecani dec íinor mazé Rohingya koum kiyólla aiccé de, ar Rohingya koume dec íinottú honó hók, honó right no saá de, Rohingya koume mani toitta sahara lobolla aiccé de. Ziín hoón asé de asé íin nizor ikká diyóre dec íinor maincór gaar mazé luma no bazé de, zora borabor dó duk no lage de, endilla goríyore lekóiya lekíyore hoódde asé. Zubane zetará niki Malay zuban hoitó soóde asé, ítara nize hoi faróne tuñí ziyán hotá hoódde asé, yíanor mazé ki yían sóiyi gorí hoór ki golti hoór, hoitó soódde ekkán, ói zaiboi de arekkán. Buzí faijjó niya? Ar tuñí ekkán 1 minit hotá hoiyó, 1 minit hotáttu 5 sekend haçi loiyóre 99 minitor edíke félai diyóre, 99 sekend félai diyóre, hotá ziyán loiyóre fitna banai fare de asé 5 sekend na. Buzó né? 5 minit video ttu 5 sekend na haçi ore dua, endilla foilaibo zetará niki fitna foilaiya asé de asé. Etolla faille zubane honó kisímor luma hotá no hoón. Buzó né? Ebbe no faróddon hoilé na zubane huá forer, na lekíyore huá forer. Ar ze honó ki kessú lekíyore hoódde endilla asé, añí nize hoóidde asé ódode. Lekin ziínor zoriya niki e decítta maincóttu zora borabor, ek balu borabor ódde dilor mazé duk no lage, endilla goríyore lekáleki gorídde asé, añí nize óite aró endilla boóut báin asé. Buijjó niya? Te etolla zubane honó hotá huá no foribó Rohingya koumottú. Añára Malay zubanoré bicí bála gorí foriyó zani, lekíyo zani, hoiyó zani. Yar baade añára kiyólla no hoi, fitna goróiyaré fitna goríbolla moka no don. Fitna goríbolla moka hontú óibo, ze thaimor mazé tuñí Malay zubanor mazé bála hotá hoiló dua, kintu fitna nelaibolla fitna goróiya saddin hoilé, 1 sekend ekkán haçi ore yían loi fitna banai fare. Video yíanoré zaga zaga mazé foilai, ói yían ói aze faze tolottú kahani ókkol lekí, hóde ite endilla endilla, hóde un, hóde un, hóde kiyó kiyó hoi, en fare. Taher bái, enol añí duror mazé céc gorí der, hámica añí saidé nizor koumor safety, hefazoti, ziyót así, yían mazé añára sobor rakí, Allar hañsé dua gorí, tarare Allah hedayet dibolla, sobor ata goríbolla, buijjó niya? Toi endilla ín hona hámica no táibo. 2020 mazé solil de asé to endilla. Toi 2020 baade abar 5 bosór baade abar 2026 or mazé abar endilla óiye. Buijjó né? Toi ín ódode furai zaibo goi, lekin añárattu zoledde oinor mazé petrol no dhála foribó. Rohingya koumor bútore hodún ziín niki hodún eraiya mikká asé uá, endilla eraiya koum ínor bútore asé. Buijjó niya? Añára tuáñra zeto bála hotá hoiyúm hoiyúm, hosúri, ítara hosúri banai faribó. Ede hítta maincé zendilla burai hotá hoibó, hoók goi, naforot goríbo, gorók goi, ínore añárattu attack goríbolla honó moka nái. Buzí faijjó niya? Toi hone gom hotá hoódde, hone hóraf hotá hoódde, hone gom lekédde, hone hóraf lekédde, hone fitna gorédde, ede hítta maincór bútore eriya. Ín ódode ede hítta maincé nize hoói fare ín, añárattu huá no foribó. Buijjó niya? Añárattu dahái diya no foribó ín. Háir, eddur mazé céc gorí dir. Faille video aré share goríba, sur gorí TikTok ot no loi zaiba goi. Assalamu alaikum.